ta arnam nangraidunbomsi netum ta kethethedet chot nalo. Neliphan ta hile pen nang-apji pu. Neli ta hem pen batai kethom lo kekat na. La Assam Police atumsi nang-apji pu. Lo ke lo nelisi pule, nelisi pi, arlo kedo abang advisor lo nelisi pu ke ante. Laso J I Kathar pu report kapele ha government aphan. Amat neli ha India government along damsi report chepidamlo. Ladak ason ke kali pu. Ansi neliphan non neli kejui phun long ke ha, kejui bong long ke non. Pupe ason neliphan nangpithiji pu halatum ta. Ako non ta Narlen ojilang, latum ke theklonglo, netum APHLC atum aphan ke. Netum lata chere nangkok. Lasi, non ke pidingde pen pudetlo, dak ta law isi do, dak lata non porhe sita apor avedetpo, laso a-law ta dolang. Ilitum aphan law kaselam ke dopiklo itum aphan nangkeraiji aphan. Seta halabangso a-law hedi akam klem-i-edet titilo ilitum aphan. Lasi non nelitum atumi het ta labangso alam chethanlo Diphu Club along. Nanglitum kadokave aphan nanghang-hedetlo, athema sok ke-e kachingkhanlo kadokave ta. Lapusi nanghang-hedet. Lapen aningkanvang ke ilitum Paipai ingkoi arnisi ilitum procession kedo titi. Seta non ke theklonglo Paipai ingkoi anta sok ke-e ketangtedetji lang bon. Lapusi a-date abang netum larchotji bene, nanglitum kadokave ta ako vangthu nangji halabangso arni. Lapen ilitum procession do peme nangji. Lapen lam ta chethan peme nangji. Itum la Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan, itum kachesongji aphan, ilitum klemvek nangji. Non kachesong nangji ke ilitum hotur ke Bongo Sena pen Bihar Sena. Anut kaprek kali lake. BJP ke lake Bongo Sena, Bihar Sena, lapen hala Marwari Sena atum arisim chot anat lake. Tuliram Ronghang ta alanglitum arisim chot anat. Kongkang. Akongkang lake. Arisim. Yo. Lahelo. Lasi. Laso alam chini nangji. Monit atum chini kolo. Chini nangji. Lapen labangso non kacheplangtang ateng kapacheplang pledetji aphan ke non council election dopo, itum APHLC aphan nangpehai laple tik ke lake ili